April ni 30, 2022 ni ah Chin Media Muwada Nyilakhan in cia statement suah i, cia hnuah fangin laibu suah lala i le cia hemi thu he a thureltu tu ber ai, a hmanghnak he Pa Ramlianmawi i le amah in cia amah lala a hming lek zo lo, a thuhla tlawm dung kin rel tel salai. Catin hemi ram leilung thuhla he a kon ti bang i, zeiman vuan quality thu te cia kin ruah vivo salai ti cia sawm i hiam i. Oi hang, kai tu i hming tu Ramlianmawi ing le. Cia ka saklam a um fang tu cia saklam ten tu J Ramlianmawi a tini ko i le. Keimah he Kawlram sung ai tlangvum mi te hmuahhmuah lakah Indigenous Peoples' Right ti hnak, ram leilung fate dik hnak covo, UN thupui ken, thuken a zirhtu pakhat ing. Hemi Indigenous Peoples' Right ti hnak ai a tokham, a base tu UDHR ti hnak, Universal Declaration of Human Right ti hnak i le. Human right ai a base tokham policy ponkam neutu zeitu mi ti fang cia freedom, justice and peace ti le. Freedom ti hnak tu zalen hnak, justice ti hnak tu tluktlang hnak, peace tu rem hnak le dap hnak tiin i le. UDHR tu lei le van a hniai thil um hmuahhmuah ca i dik hnak covo, minung te dik hnak covo, kin sen suah panai kin covo, salai, semkhim deuh ni maw, i le. Cia tun nia caan ah he kin rampui he a buai rauh i le cia. Zeiman buai li ti fangin cia. Zalen hnak um lo, tluktlang hnak um lo man cia. Buai fangin tu cia. Rem hnak le dap hnak ti kha um lo hang i. Cia cia tun nia rem hnak le dap hnak um salai ti he mi hmuahhmuah kin daih hnak i le UN puin khai a thil tumtah hnak ber tu rem hnak le dap hnak leilung vumpui ah um tu he a daih zeman in cia hemi UDHR ti hnak declaration statement te bawn ai article 30 lai um i ciami songin mituai kin rel hnak lei ram leilung fate dik hnak covo ti he article 46 um lala. Ciami cuktu kin Lairam ai keimah he a cuk hmasa ber le a um sun tluk i ong ing. Tuna tu i hnen in zirman in mi tam ngai zirhtu saya khai um hang i ti he i dinhmun he introduction bawn kong in tlawm neu rel fiang salai hatui. I hang cia statement April ni 30 ni ai a suah hnak ah Network for Chin Community Development ti i le cia he a phuah si pakhat in ding maw a kon ti bang ta. NCCD i le a phuaisi pakhat ti lo in NGO pakhat i. I hang cia tunai muwara ti hnak tu policy, Kawl in tu muwara, Mirang in tu policy, kin pon in tu kon ti tui sing. Cia policy ti nguan a sing ko. Cia policy a cia a khan 13 tian um le a thupui tu 12 tian i le. Cami song ai a thupui hnak te tam ngai um tu i le. Cia bangte lakah a khan pakhatnak ei ponka hmangnak te lakah he Chin pyi thau ti i le Chin pyi ne ti lo ti thu te, cun Chin miphun in kin nei hnak Kawl pon ai ngah hnak tu ye, mye, le ne mye paw mye au, tayan za ta pisi a lo ti i le. Cia bang thu te khai cia a khim lo in kin ruah tu pan e. Tiang, a hmasa in Chin pyi thau ai kin ti hnak san tu zeiman in ti fang cia. Tunai Chin pyi ne kin ti fang in tu cia. Kawlte ramri kin kham hnak song ah um hnak te cia Chin pyi ne a kin cang le. Tunai kin tumteng hnak tu Chin pyi ne song ai um lo. Laimi hmuahhmuah um hmun he Chin ram, Chin miphun hmuahhmuah um hmun he Chin ram i si lai, ti ai kin daihsah hnak. Hemi statement kin bawn tu fangin tunai kin laibu a hming he Chin Land Use Policy ti le Lairam leilung hmang dan tu thula ti si lai. Hemi statement kin bawn tu hnak, hemi laibu kin bawn tu hnak ah Laitlang ram mai khaitu seh, Lai miphun song in pawlkom 26 tel i. Pawlkom 26 ti fangin meithal aw pawlkom te, meithal aw lo pawlkom te 26 tel i. Ciami song an mipum 93 conference a kai ai, hemi laibu suak hnak i. Cen Chin pyi ne kin ti hnak tu mi tuai kin rel zo bang pa in ramri kin kham hnak song ai um te le ki sing le. Chin pyi thawng Lairam kin ti hnak tu Laimi hmuahhmuah um hmun i ti he ling zo i sing le. Hemi section pakhat hnak ai kin ngan hnak ah leilung le a song ai thilri hmuahhmuah, leilung vum hli va song tiang khaitu seh, a neitu he Lai miphun i tin cia hrilhfiahnak bawn ing. Zeiman citin hrilhfiahnak bawn ing ti fangin cia. Kawlram dan pui 2012 ai leiram dan a bawn hnak song ai a hrilhfiahnak pakhat song a tu leilung le a thil song, a thil ai a song ai thil um hmuahhmuah le van vum ai umnak hmuahhmuah a neitu tu naingan raw ram i ti maw? Naingan raw ti tu ram tin ti ngawn a sing kho. Cefang cia ram i ti manin cia miphun tel nawn lo hang. Kin tu miphun ti fangin tu cia kin ram he a neitu he miphun i sing ai cia miphun te thu a um tu i ti hnak i le. Cia he Kawlte hrokhrawl in cia naingan raw tin kin bawt sa le cia naingan raw ti fang tu pia ṭhan upri a kin uk i man cia. Cia mi upri song ai um hnak bangin feh tu i ti hnak i hang. Cia kin tu hemi Chin Land Use Policy kin bawn hnak he, a laibu kin bawn hnak he, base nei le. A base tu mi tua khai a thu tu rel zo sing ai. Indigenous People's Right ti hnak he base a hmang i. Indigenous People's Right ti hnak tu ai sute bawn hnak i ti fang cia. UN in bawn hnak i. Cun hemi Indigenous People's Right hlan ah zeitu mi ti fang cia UDHR um zo hang. UDHR tu 1948 December ni 10 ah UN member ram hmuahhmuah lungkhim ai kan kuattu ram pakhat teng kha um lo ai nemhnget hnak i. Cun Indigenous People's Right ti hnak tu 2007 September ni 13 ah nemhnget hnak i. Cia cia UDHR ti hnak tu Halkha ten let le nuhrin covo tin let i. Kin Zanniat pon in tu let salai tu sensuah covo tin let ni sing maw? Cei le. Ceman cia hemi laibu in he a tumtahnak ber tu zeitu i UDHR in a base nak a tokhampuitu mi tua kha rel zo sing, freedom, justice and peace ti le. Tun nia Kawlram ram buai he kin sik fangin ram thubuai za 75, 80 deuh thaw tu leilung thu lam an buai hnak i. Ceman cia tun he kin rampui buai ei ram thar dintu in mi hmuahhmuah thinlung khuaruahnak um tengah hemi Chinland Use Policy ti hnak he suak i le ram thar ah tu hemi Chinland Use Policy a Lairam ei ummi pawlkom 26 mipum 93 te ei nemhngetnak laibu he mangin dan khai suak tu le ti kin um hnak manin mi hmuahhmuah zalennak, tluktlangnak le remnak le damnak um tu daisa hnakin tun nua lam ah tu leipua he a dik lomi dan hmangai sutsah duhnak um tu lo hnak daisa hnakin he laibu he bawn hnak i ti he kau deuh in rel i sing. I hang, cia he policy dan bang i le khawtu leilung neitu, thuneitu he a ram, a miphun ei, cia ram neitu miphun ei thu tu i le. Tunah Chin kin ti fangin cia Chin songah hin le nam tam ngai um i sing, eimah ram ṭen nei sing, cia hmuahhmuah he Chin State in, Chin State sawn in awh tu maw, mah hin le nam ti tu maw, mah miphun ṭen in kin ram he thu nei tu i sing ti hnak thu te tang cia ning rel tlang hnak a um maw? Chin State in awh tu maw, a ram neitu te thu in awh tu ti hnak cia i le. Hemi laibu in a daihsah hnak tu a ram neitu te thu he thupui ber a dah tu. Ceman cia Chin State in khai hemi laibu base in dan he nei le tu i sing le. State ti fangin, kin Kawlram lai cuk te ten state ti hnak he pine tin kin cuk i le cia, pine i lo i ti khe, kau deuh in ling fiang tum sing lai. State ti hnak tu ram pakhat ti hnak i le cia, Kawl pon in pine tin ramri kin kham sa le cia, neneu pakhat nei angin, kin bawn sang yo hnak he poi ngai. Cia kin lai zir hnak a le cia pine tin kin cuk yo hang le cia, pine songah, tun lai pon takin he Mizoram ah baptisma ti he uar ngai le cia, cami pine songah kin hnim phum ngio man cia, kin hluak te khai, pine tin cia khau ngio i le cia. Tunai kin ram dan thar suak tu fangin tu Mirang in tu state khai i thei. Ina pui le Laimi um hmuahhmuah, Laimi kin um hmuahhmuah huapin Chinland in ko tu i sing le. Cia a lai pon tu Lairam ti tu na tu sing. Cei le, hemi policy laibu he kin ram thuṭhimnak ah Zanniat ram ti fangin cia a songai umtu te, Zanniat mi te daidan in feh tu i ti he a rel hiam i. Cami he dan pui suak fangin khai, mi tua lamai kin rel zo hnak bangin zalen hnak ummi, tluktlang hnak ummi le rem hnak le dam hnak suak ruai thilmi dan pui suak tu in hemi laibu in he daihsah hnak thinlung thawn bawn hnak i. I hang cia fangin tu tun tian ai kin ram um dan kin sik fangin Kawl pun in tu myone, cia district, township te bangin cia kin khan ei, cami hni a um zian zo i sing le. Hemi policy thar bang i le kha tu cia te pawl he a kul dan bangin thleng tu, a lon kul tu, tiin ruat thei na tu sing. I hang mi tuah kha rel zo i sing le. Hemi laibu a suak thil tu hnakin Lairam i tu seh, Lai miphun pawlkom 26 meithal aw le aw lo pawlkom tam ngai. Cia songah tun ṭum ai conference kin bawn hnak songah hleice in Kawl cozah hni ai wan ṭhan per, officer lian pui pui te khai tel le cia. Hemi dan bu kin bawn tu hnakah ani te Kawlram dan bangin hlirin cang thil lo ti ei, bai lo a kin el hnak te, leilung vum dan pui, UN dan pui le UN hmu dan le UN daihsa dan hnak thawn ei, kin compare ei, kin hrilhfiah hnak te khai caan tam pui hmang i ing le. Cia manin cia, hemi myone kin ti hnak neu neu tu, kin thuanthu bangin sik le sing kho. Mirang san lai in panin, a ram pakhat kilkhawl bai tu hnak ai kin khawm tlang hnak i le Mirang te kin khawm tlang hnak songah he cia Kawlram cozah ding fangin khai, Kawl ten khai, cia mi tho tho hmangin cia, myone tiin cia, kin lo bawn le cia. Ukchuk ji ti ngang sing kin pon in khai cia. A kilkhawl dun bai hnak tu, kong hoi dun bai hnak tu, ti ai kin lo bawn hnak i. Myone tiin a bawn fangin cia, myone lam ai, pervo neitu te he, hin le nam le, a ram dinhmun i zirin, daihsa dun hnak, daihsa dun lo hnak tam ngai um i hang manin, tun nia caan ah ram thar ding tu hnak, Lairam thar ah tu, hemi myone he remcang ze tu lo i ti he, hemi conference ai kai tu, Lairam aiawh mipum 93, pawlkom aiawh pawlkom 26 te khuaruah hnak a um manin, tun lo Lairam thar ah tu Ditantara ukchuk i suak fangin he myone in kin uk tu lo hang i ti he, hemi laibu in a daih dan le, kin Laimi aiawh ai conference kai tu te i daih dan i ti he cia rel i nuam. I hang, myone ti hnak thu cia rel rih sing le. Mirang tu township ti de sing ai. Cia myone ti fangin cia matuan a rel hnak bangin miphun, cia myone song ai miphun tam ngai kop dun hnak, tel tlang hnak, daihsa dun hnak, daihsa dun lo hnak te um thei ṭio i le. Cia matuan a rel bangin Mirang te san lai pain tun tian he kin um dan a hleice in kin mazaniat dinhmun kin sik fangin cia myone in kong hoi dun hnak in he Falam pengpui he miphun in kong hoi dun hnak ngaingai ram he nei ben lo kin cang i lo im ti thu cia ruat thei i si ngai. Cia kin mazaniat dinhmun in kan tin, relfian deuh thil dan um aw. I hang. Keimah he na per fangin he, a myone pakhat lek sikin he, na per awng lo, Chin pum huap in na per de i manin cia. Cami thu ah tu tampui rel pha khai ling thei lo ing. Ina pui le thil pakhat neu kin sing hnak ah tu 2015 in 2020 tian dinhmun kin sik fangin cia kin zaniat te he Falam myone songah kin lo dah man cia Falam myone dinhmun in sik le sing kho. Development program he tansak le tanhlang tin rel nga sing runral le runral lo in. Cia cia myone bangin kin uk ai cia a thuneitu te songah kin zaniat te le um le lo bang kin cang fangin cia 2015 le 20 karlak ah daihsa hnak co lo in development program he kin zaniat ram ah a tlawm hlei hlawr i hmuh pha um lo tluk in tlawm i tising lei kin khelh tu lo in hmui. Cia Thil pakhat neu cata zep riang kho. 2010 in 15 karlak song ah kin Zanniat khangso tu ve seh, kin Zanniat ram ah motor khung kin nei nak neu ah motor tlan tu ve seh, tiin cia lam thuruat hnak, upa te thuruat hnak man in CNF te hming zong in Sumo neu neu kha tlan roi si ngai cia. 2015 le 2020 laklawh cozah thar ah tu kin Sumo te rin he cia, Halkha kha lut kin siang lo, Kali kha lut kin harsa ngai. Cia mi phurpha kha nei lo, tlan thil lo in cia, a traffic dung rong ran kha he lo ti kin pom thei dinhmun tian hleng tu in cia kin dah i le cia, ciang neu neu ruat fang khai cia. Zanniat te he miphun pakhat le ram pakhat nei kin i man cia, kin ca tu thinur pha tam ngai um tu i, cia lo khai tam ngai um tu i, development program khai cia, 2015 in 20 song ah hmu pha nei lo tluk in kin tlawm, kin ram ah na per um lo tluk in kin um. Cibang neu neu te khai cia, miu ne song ah zeiting a sing, miphun tampui um ai cia, ram tampui kin hlawm tlang fang tu cia, a upa te he, amah te miphun he daihsa ai cia, amah te u le nau te um hmun lam he cia, daihsa hnak thinlung lo um de man in cia, he bang he kin Falam peng lek i lo ai cia, he Tonzang in Paletwa tian ah lo um zo man in cia, miu ne he kin phatu nawn lo man in cia, local in ditantra in feh tu ti hnak he, he laibu cang suak tu hnak he conference ai kin thusuak i ti he rel hiam i. I hang. Cen tunai he policy dan bang i le kho tu federal kin ti hnak Burma, Bama, Burma maw? Cia tuna Myanmar tin a hming hmang zo i si ngai cia. Federal kin daih hnak ram le tunai he land use policy he a kaih dun ngai, a zom dun ngai ti thu he na rel dan fangin tu cia, phe he a federal sawn i, federal lampui sawn i tin ruat thil in hmu in kho cia he fian do in kin rel thil nga sin. I hang. Federal ti hnak tu cia a bai zong in uico ten kum tam zek in lo uk hang le uico pon zir lala nga sing kho. Pon mawi lo i lo si lai. Kupaing uchuk khun tin cia lo um i. Cia cia, kin lai pon rel fang tu mah le mah kilkhawl dun dan ti nga sing maw? Mah le mah uk dun ai cia, mah le mah kilkhawl dun. Cia dan te kha kul i le kho, mah neu bawn tu. Cia mah ne hemi laibu song khai Kawl pon kin rel lai tang kha rel zo i sing le. Hemi laibu in a daih hnak tu zei tu i ti fangin cia. Hemi tu thukong hoi bang teng i le a dan ngaingai he ram thar, Lairam thar cozah in bawn tu i ti maw? Cami Lairam thar cozah tu Lairam mipui te ril hnak kin aiawh te bawn tu lai he kin daihsa hnak i man in cia. Ciami hmuahhmuah kin si fang tu mah le mah kilkhawl dun thil hnak dan, mah le mah kin daih dan a kilkhawl dun tu ti hnak cia i le. Ciami he kin si fangin mi tua lamai base thupui a kin rel hnak, freedom kin ti hnak, zalen hnak song a tel. Ciami zalen hnak song a tu thangte in ponka 10 rel thil tu ai, Ramlianmawi in panga lek rel thil tu ti hnak um lo le. Thangte in 10 rel thil le kho, Ramlianmawi in kha 10 rel thil tu tluk tlang hnak ti kha um tu. Cia man in cia, zalen hnak um ai, tluk tlang hnak um i le kho, rem hnak kha le dap hnak khai automatic in suak tu i ti hnak he, cia cia, hemi UN thupui ai a kem hnak i le kin khai. He laibu he UN thupui ringsan in base in bawn kin i man in cia, zei khai sa lai. He laibu bangin dan te suak i le kho khai, cami he Tunai UN daidan, miphun hmuahhmuah daidan, leilung vumpui ah remhnak le damhnak umtu ai daidan i man cia federal he za za he mi laibu in he support i ti hnak he rel be hiam i. Yang tunai dinhmun ah a thil cang thei. Cun miphun he Chin song ai miphun tam ngai um i si ngai cia. Mah ram neu neu in tunai na rel hna bangin Detandra ti tu sing maw? Detandra uk chung i cia kin daih tlang i le tun teng dinhmun ah he pazei dung cia ti angin um thei um ni sing. Cia mi ngon ling lo ing ka ma khai. Thuṭhim hnak ah local ti tu i sing le na. Detandra tu local ti hnak ngon i le. Cia cia local ti fangin cia a cik ze in hmu thei pang sing. Miphun pakhat bang rel sing lai tu Zanniat ten khai Zanniat local administration nei tu kin man cia. Zanniat ti fangin cia rampui pakhat nei ve kin i man cia. Kin rampui he Singapore ram tan khai lian i ti khai cia. A thiam sawn, a ling sawn ten kha kin rel zo li man in cia. Kilkhawl dun tham, leiting a sing, thunei hnak pakhat ne hnia um tlak dinhmun a ding i sing. Cia bang thotho in cia kin ram ah miphun tam ngai um i le, zeiting a sing. Lai miphun pakhat hnia ah hin le nam tam ngai um i sing tiin rel a sing. Miphun i lo in. Miphun tu Laimi i sing. Cia Zanniat tu a hin le nam ti ring a sing. Cia ti bangin cia Mirang ten tribe tin kin ti le. Tribe. Miphun zong in tu Chin ethnic, ethnic a tu Chin ing a sing kho cia a tribe a tu cia Zanniat te, Zotung te, Mara te, phunphun lo zei maw? Cia tin um i sing le cia. Cia man cia a miphun za tu a detail in ling lo i cia mi tu a organization 26, mipum 93 kin i man in cia Lairam ai umtu miphun tu a khim ngai in kai ing ti he rel be hiam. I hang. Cia ram thar ding le kha tu federal state ti tu sing maw? Federal state cia kin tumtek hnak, kin daih hnak. Cia mi hrangah leilung thu ah, a ram thu ah, hemi policy he keng tu i sing. Cia hemi a nung ruai tu in zuam tu i sing. Cun he thu thawn pehzom in he kin caan khai kin rei tu vivo man. Kin rel tlang lo hnak le a sawm dun hiam hnak te le kho tu cia nang man kin rel tu le cia tin ben tlang a sing. I hang. Kin Lairam he kin sang neu ah India ram um le India ram ah kin nong ber tu Mizoram i. Mizoram le Lairam tiin khan fangin he zeiman kin khan awng i ti fangin cia tunai Mirang san lai ah Mirang ten kin lo khan i. Ṭio tansak lam he ram khat in dah i, Ṭio tanhlang lam he ram khat in dah le. Cun independence tu fang khai cia Ṭio tansak lam tu India ram a lo bet le. India ram tu Ṭio tanhlang lam ti nga sing, Ṭio in nisuak hmun lam tah hnak in tu a lo mithiam deuh le cia ram mipui te daih dan he number 1 ah lo dah ti nga sing maw? Cami kin si fangin Mizoram neu ah rin he ADC he Chakma le Lai le Mara pathum um le. Tuna cia lak song in Hmar ten khai ADC ngen tum in cia um li na pui le cia ngen tu lo in cia hello tian kham dun cia zawl dun thiat lo teng i. Cia Lairam ADC thar ti ding hnak neu cia kin rel tu vut lai. ADC ti hnak. Lairam thar ADC ti hnak tu Autonomous District Council. Miphun huap ai uk dun hnak. Mah le mah uk dun hnak ram neu neu pen uk hnak i. Cia cia tun kin Lairam a khai tun ram thar ding tu kin i hang man in cia a bainak in kin malala rel a sing. Zanniat te khai mi tua kha rel zo sing Singapore ram tan kin lian i man in cia ADC pakhat ding tlak kin i man cia. Zanniat Autonomous District Council nai thil dinhmun, nai kul dinhmun, nai fefo kul dinhmun, Nai fe fo hla le sing kho tu, daihsa hnak le daihsa lo hnak um tu le cia, mi kin cam thil tu lo i. Tun hlan ah kha rel zian zo sing le cia, cu lai lo, cu lai lo ti hnak in cia, cu lai lo ah kin bet le tun dinhmun hleng i sing. He tun a khai ti salai. Tun ai hemi land use policy a cang suak tu hnak in rin he cia. Zaniat te meeting kai he kaima lek ing. Cia kaima lek kai hnak he kaima thiam lo hnak i. Kaima he Zaniat te he a sawm lo tu i lo. A kawi ben lo i. Aizawl lam te kha sawm na pui. Champhai lam te kha sawm na pui kai ben te lo man. Chin level ah telin kaima rori in kong hoi ing kho hemi laibu suak tu hnak in he. Kong hoi ing ti hnak tu, a hmai lam rori in UN dan pui he kaima he cuktu pakhat i man cia. Hemi policy a ngan tu fangin mi hmuahhmuah in a daih dan rel, a daih dan detail ze, a cipciar ze fangin cia dan bang a suak tu le cia. Kin tu he tu, policy man cia, law i lai lo man cia. Cia mi tu lawmaker te in cia, bawn le tu i tia, a hmai lam in kong hoi bet bo tu in. Cia man cia tuna, kin ram thar ding tu hnak in, thupui ngai pakhat tu, spokesperson te nei ve le kin kul tu i. Spokesperson nei tu in tu cia, tun kin dinhmun ah tu, a Kawlram pumhuap in khai sik fang khai NUG lam ah thurel thil tu hnak in khai cia, meithal aw lo te tu NUG a khai tel ban lo he um liang lo hang. Cia man in cia, tuna khai kin ma Zaniat te khai meithal aw i sin le cia. Kin Zaniat te hmuah in kin ram le kin miphun kin pai tu lo hnak, kin khangso tu hnak i ti ling in. He CDF Zaniat ram neu khai cia. He law tia, support tlang, bawm tlang, kin kul. Tlangval te khai. Mi te bawm li ta in mah miphun, mah ram ca per tu in sawm be hiam. Cun hemi laibu he siar tlang a sing. Mi te zawl hnak ah um li hla sing. Pon mawi lo i lo si lai. Mi te tun hmut li hla sing. Ti te khai rel hiam. Zeiman tun nia caan ah kin ram kin khangso lo, mi cam lo i kin um li. Mi pon zawng a na per kul li ti he cia kin zingzoi fangin kin dungzan a khai cia. Upa tam ngai lentai hmun a thu kin rel fangin kin biaknak lam kong hoi dun dan ah a hming in rel lawlaw salai. Zaniat ram lai biaknak ai a lian ber kong hoitu hmasa he Baptist si le Zaniat Baptist Association kin ding lo ma ni. Rel lawlaw a sing, kin pastor ten khai kin rel zo hang. A hlan ah Zaniat Baptist Association ding a sing kin ti fangin Sia Lian Khua Thang in kaiman daih lo man a lo el awng i khelh lawlaw i ti khai cia kin dung neu ah kin rel zo hang. Cia man tun nia caan ah Zaniat pon ah lentai hnak khai nei thil lo, Zaniat pon ai thurel hnak kha nei thil lo kin cang i. He kin pon neu he kin man hmang lo fang tu midang ten kin hmang sa tu bul lo. Cia man in kin pon pai kiau le kho tu kin ram tian khai kin pai tu kin nong i ti he kin thinlung khuaruah hnak a um salai. UN pui a daih hnak tu pon phun khat neu he mi panga le kha um salai. Cia pon neu he pai tu lo a kilkhol sa he daih i. Cia man in kin Zaniat te khangphawk kin cu kin pon kin pi phun kin ram pai tu lo hnak in kin kutke kin thazaang suah in kin hmai lam ah kalsuan tlang kin cu Laite kha siar a sing, zir a sing, Kawl tlawng ai zir hnak ah tu cia Kawl rampui he Kawl miphun te din hnak ah kin cuk ngiau. Kin ram khai cia pine pakhat in kin ti le cia pine ti khai cia state thawn bangran in cia thinlung khuaruah hnak um ngiau. Pine ti hnak ponkam in state ti hnak he ban lo i ti khai cia ling ban lo i sing. Cia manin tunai Lairam thar ding tu hnak ah tu Zanniat tein kin malala kilkhawl dun ai kin miphun khangso tu hnak in bawn thil hnak dik hnak covo nei sing. Cia man tuni a caan ah daih ril tu in kin thinlung khuaruah hnak um salai. Pathian thu khai phangai na pui le cia hlun tu tengteng kin ti lo. Daih ril thil in zalen ngai in kin dah le kin ma daih hnak in Pathian thu sawn a um lo ai, leivum nuam hnak sawn a kin um fangin hnawmcan hnak ah kin hleng de. Cia bang pa in tuni a caan ah kin daih ril hnak kin khelh le kho tu kin ram kin miphun hnawmcan hnak ah hleng tu i kin pon kin pai tu i tuni a caan ai kin bawn hnak te hmuahhmuah e kin ma kin thuan thu ni siar ngan thliah thlo i sing le. Cia manin tuni a caan ah he ram le miphun pai tu lo hnak in dik hnak covo kin nei hnak he kho ngai fehpui tu in ning sawm be hiam. Laite tampui siar a sing, UN dan te kha tampui siar a sing. Pathian kin sem suah, Pathian ai kin bawn hnak a san, a sullam khai ling tek a sing. Pathian in kin daihsah hnak manin ram le miphun le pon nei kin bawn i ti he matabar ah rel i hiam i lungawi. Okay.